Biamano sana umulikito Wycliffe Orenga sogotwariganiria oroboti orwe. Maega y'umugabana w'ikaunti ya Nyamira Amos Nyaribo wasabire nyagitari ya Masaba sub-county level 4 wase yumanyikana na Keroka ewe orobago echikoni yekerero ensemo yo gusibile chianga amone ensemo yabangina bakoiborera nigo asomwa koyo mone nusubono igati yebinte byo byabere bigoikirana asetaro yegetaseni gensoko wikasi nyagitari eyo imeyo Keroka niga bamenye bagokeire obokoreri obya maiga ya serikali enene amone ye county ya Nyamira okora obwagachi obwo unagotumanya mulikito Stephen Nyariki Embunde. Mr. President, unaona perimeter wall. This hospital is very beautiful and is exposed. Please tusaidie tupate hiyo perimeter wall. Namba 2, tusaidie tupate modern kitchen. Munataka jikoni ya kisasa? Simutoe sauti. Namba 3, tunataka modern laundry. Ili mukirara sheets zinaozwa mzuri, mwingine akikuja anapata imekuwa clean. Mimi nimefurahi leo nimefika hapa kulipa deni ya watu wa Keroka. Hapa sasa tuko na hospitali na tumeweka equipment ya milioni 90. Maiga yo mugabana wa Nyamira Amos Nyaribo gosaba umurayi wense Mosque William Ruto akonya nyagitari ya Masaba sub-county level 4 iyo imanyekanete konye muna Keroka ase umwaka 2024 mutinyo na tariki 24 ine nyagitari iyo egorobago echikoni yekerero eraundari yo gosibichianga nabo igasaba ngina bakoiborera umwaka yo mubono ne nusu nyagitari ye ikiraniriye byonsi ebinte biyo mugabano itasabete binto ebinge byaikiranirwa kenga ke byonsi byesira kwayara byonsi ase bune orobago asabete orobago rwabekiru rwaerire rwonsi pi baka gapros cyabekire nyagitari oise goswa nyagitari yitogera bete erabete se korengana n'abaroire hababeire bagocha ase nyagitari eyo abakorwa ase county cha Kisii na Nyamira nigo komo banjiranire okobaroro kobokoreri obuya korwa ase nsemo yo kuibora obobari nabo igo asogotumeka epima yo bweni ya SHA kinirende muna naiko narigereria nabanaranga lerama echenjinera rorenene mbiya ba enyagitari bangigete abarwire mbiya toko bangu buya twarwarigwa kare twagatwarire eraini anene lakini bono iga ndocho gocha iga kwarikerwa kwa gwatumwa somo nyagitari kwa mariogo kwaendera ici andanya kugutumia saa na rondoche mbiya gotokonya nabo igo ndoche na kurwa raisi ajetega iga ndoche nyagitari ito yatwarira mapatirika manene nyagitari era rongurwari gutorubya naenda na bego tutumia abantu abange anera ikichinga kichiria ya rengenke tware goche twabutororo tuganye tuburwari kero kene naende twari kirtwate gutuchiko kora amurwa amariogo lakini rero ngo gutura amariogo igenye gitari gese county government ya soete yabeire gotokonya muno sana Orengana no muteneri w'enyagitari ya Dr. Samuel Atando Mbati nigatebirenga nigo kinwa kwenyagitari eyo kwenekirio komentekana kumubaro w'abaraire bagochi charoro urwabaruire bagatire 20 boka uikabaruire emye mohaseri tuko ekera sensemo yo kuibora baruire bare gocha 50 nomo uikabona baikire emye ya 20 akinire abarwaire bagachire nyagitari ya ite barenga abakera akinire yaresengenche nyagitari ya kinigwa aseke wange kenene abarwere na abange tokora as outpatient. Since the upgrade of this facility, we have seen the numbers surging in terms of admissions. We used to have 15-20 admissions. Now we are around 70 to 100 admissions in the ward. Our maternity services have greatly improved. We used to do 60 deliveries. Currently we are doing double that number. Enyagitari yibo igo nigo yasire tunensemo y'ubumani bu bwaretero bokoreri obonene asenseme yu ya Keroka.
Yengati yensemo yomani asenya gitari ya Masaba Sub County Hospital ya Nyareko bage kwendera bia maiga yokiniwa na boigo comment wa Chinguru no murai wense musike Dr. William Ruto na boigo mugavana bwe county ya Nyamira Mosinyaribo kwenekina obokoreri nkonyareko babore bogotingiwa boikiranu Hingo reporteria Soko TV korwa asensemo ya Keroka ibunge ya Kituma Sabeme county ya Nyamira Liza Nyarike Steven Embonde